JR 北海道をご利用くださいましてありがとうございます。千歳線苫小牧方面普通列車東室蘭行きです。携帯電話はマナーモードに設定の上、通話はお控えください。また車内はすべて禁煙です。次は苗穂です。 Thank you for using JR Hokkaido. This is a Chitose line local train bound for Higashi Muroran via Tomakomai. Please refrain from talking on mobile phones and set them to silent mode while riding the train. Also, this is a non-smoking train. The next stop is Naebo.